Комиысь поисковикъяс мӧдӧдчисны корсьны усьӧм салдатъясӧс. Вахта памяти таво мунас Россияса нёль регионын, а нӧшта Белоруссияын. Кыдзи тыдовтчӧ, сэтчӧс вӧр да нюръясын век на куйлӧны Айму вӧсна Ыджыд тыш дырйи усьӧм салдатъяс, кодъяс йылысь нинӧм абу тӧдса матӧ 80 во. Ичӧтик прицепын став колана эмбур: ломтас, сёян-юан да кӧлуй. Микуньысь поисковикъяслы колӧ мунны матӧ 2000 километра, медым воӧдчыны Орловскӧй обласьтӧ. Наш поисковый отряд в составе 10 человек. Миян отрядӧ пырӧ 10 морт. Мунам Орловскӧй обласьтӧ. Сэні мунісны вир кисьтана тышъяс. Та вӧсна вошӧм салдатӧс сэні уна на куйлӧ. Орловскӧй, Новгородскӧй, Смоленскӧй, Тверскӧй обласьтъяс. Буретш тайӧ регионъясас тулыснас кутасны уджавны поисковикъяс, а ӧткымынӧн ветласны Белоруссияӧ. Я направляюсь в Республику Беларусь. Ме муна Белоруссияӧ, медым пырӧдчыны сэтчӧс Вахта памятиӧ. Ӧні вуджа Костромскӧй обласьт. Муні сӧмын нёльӧд пайсӧ. Туйыс зэв кузь. Следователь, бурдӧдысь, велӧдысь, асшӧр уджалысьяс. Поисковикъяслӧн ӧтмунӧм ӧтувтӧ уна сикас войтырӧс. Сӧмын могыс налӧн ӧти — корсьны усьӧм салдатъясӧс, кодъяс вошлісны матӧ 80 во сайын. За время работы нашего поискового движения Поисковикъяс аддзисны 1500 салдат да офицерӧс. Комиӧ вайисны 27 боечӧс, кодъясӧс корсисны миян ёртъяс. Тайӧ зэв ыджыд удж. Та тулысӧ регионъясын кутасны зільны миян республикаысь 50 морт. Талун Комиын 16 поисковӧй отряд, нӧшта кык дасьтӧ колана документъяс, медым регистрируйтчыны. Быд во та ӧтмунӧмыс паськалӧ, и тайӧ абу сӧмын содтӧд уджалан кияс, но и позянлун аддзыны медальон да тӧдмавны салдатлысь ним.